grym i rai cyrff o leia, bod hwn yn dal yn eitha newydd yn meddylia lot o bobl, ac yn sicr dyna mae'r dystiolaeth yn ddangos i mi. A felly, da ni yn teimlo'n gryf bod yna rôl i ni i godi ymwybyddiaeth o hyd, i drefnu digwyddiadau fel hyn i ni gael adlewyrchu ar y safona, a mewn ffordd drwy wneud o bod ni'n rhoi help i chi wella lefelau gwybodaeth, a bod chi o bosib yn gallu dod at eich gilydd i drafod a cryfhau y gweithredu. A mae yna nifer o enghreifftiau yn y ddogfen o rhai dullia mae cyrff cyhoeddus yn ei defnyddio'n barod, a gobeithio bod hwnna'n mynd i fod yn hwb. O ran yr ymwybyddiaeth a'r ffordd da ni wedi trefnu'r sesiwn, mae Siân yn mynd i fod yn sôn am rai dyfarniadau, a da ni hefyd yn mynd i fod yn canolbwyntio ar y cyngor. Ond mewn gwirionedd, nid yr achosion penodol yna ydy'r peth pwysica, ond bod chi falle'n teimlo bod y math o bethau da ni'n codi yn sbarduno chi ddarllen y cyngor ac i fynd i gyswllt efo rhywun mewn corff arall a meddwl sut allan ni gefnogi'n gilydd i symud ymlaen. O safbwynt yr hyn o fe nhw wedi mi wneud, dwi hefyd am rwan symud i sôn am y math o dystiolaeth sydd ganddo ni ynglyn â perfformiad. Dydy hyn ddim yn ymgais i fod yn feirniadol, dwi'n awyddus i ni fod yn agored, mae angen i ni gyd falle ddeall y pictiwr a gwybod be ydy'r perfformiad. Mi gyhoeddon ni adroddiad Caer Bwlch, sef yn adroddiad gorolwg blynyddol ni mis Medi. A mi o'n na rhywfaint o wybodaeth yma na'r sail arolwg da ni wedi gwneud yn y flwyddyn yn arwain at gyhoeddi'r adroddiad. Yn dangos falle bod na fethiant i ymateb i ofynion y safona, gwendidau naillai yn yr asesu neu falle bod y gwaith jyst ddim yn digwydd. Diolch yn ganfyddiad newydd, ta 3 blynedd yn ôl mi wnaethon ni arolwg cynhwysfawr iawn o weithrediad y Safonau polisi oherwydd oedden ni'n awyddus i weld a oedd sefydliadau yn ymateb. A doedd hwnnw ddim chwaith yn dangos bod yna waith ystyrlon ac a deud y gwir o'na rhai camgymeriadau. Enghraifft, oedd nifer o gyrff wedi rhoi'r iaith Gymraeg yn rhan o asesiad cydraddoldeb fel nodwedd warchodedig, sydd falle ddim yn rhywbeth nad yw'n gymyladwy mewn un wedd, ond nid dyna mae'r mesur yn gofyn amdano. Mae'r hyn mae'r safona'n gofyn amdano yn canolbwyntio ar greu cyfleon i bobl ddefnyddio'r iaith ac i beidio trin yr iaith yn llai ffafriol. Mae'r gofynion yn wahanol a felly oedd rhaid i ni ddadwneud rhai camgymeriadau i roi chi ar y trac iawn. Mi garhalio ni weithdai a dwi'n siŵr bod rhai ohonoch chi wedi bod ynddyn nhw, 5 neu 6 ohonyn nhw, ond oedden ni yn teimlo ar y diwedd bod gweithdy byr fel y sesiwn yma ddim wir yn ddigon o gymorth, a felly dyna oedd sail i ni ddrafftio dogfen gyngor, ac ydy mae'n eitha swmpus, ond y pwrpas ydy bod o gymorth, bod yna ddigon yna i chi allu i ddefnyddio, i addasu fel sy'n eich siwtio chi yn dibynnu ar pa fath o sefydliad ydych chi a beth yw'r math o bolisia ydych chi'n datblygu. Ac eithrio gwaith monitro ni, da ni yn dysgu drwy gwynion. Da ni wedi bod yn cael cwynion a mae nifer y cwynion da ni'n gael am y safona yma yn cynyddu. Y math o bethau da ni'n derbyn cwynion amdanyn nhw ydy cryn dipyn o bethau yn y maes addysg, penderfyniadau i ddatblygu strwythurau staff a gan allu falle ystyried y Gymraeg a effaith anstrwythuro'r ddefnydd y Gymraeg o fewn sefydliad. Rhai o blith myfyrwyr, da ni wedi cael rei ddulliau ymgynghori a falle bod sefydliadau ddim yn dilyn y safon benodol ar sut i ymgynghori ac ystyried y Gymraeg.
Materion yn ymwneud â cleifion a penderfyniadau cyffredinol sector iechyd o ran symud cleifion allan o ardaloedd, heb ystyried falla sefyllfa lle mae claf ac angen ieithyddol sydd yn gwneud hi'n anodd iddyn nhw tu allan i Gymru. Felly, dyna chi'r math o bethau sydd yn dangos i chi falla pwysigrwydd y safona os da chi'n gwneud penderfyniadau wedi meddwl trwy y datblygiadau polisi. Mae o'n gallu arbed sefyllfa bod rhywun yn cael gofal gwael, neu bod chi'n gorfod mynd drwy gosta o fod yn destun ymchwiliad, neu bod chi'n cael traffath i gael penderfyniad trwad oherwydd diffygion wrth ymgynghori. Ond y pwynt pwysica un, dwi'n meddwl, ydy gofio o safbwynt cwynion bod yna hawl i unigolion gwyno i'r Comisiynydd. Dyn nhw ddim yn gorfod mynd at gorff yn gyntaf. Mae o'n hawl proses clir i gwyno am ddim. Ac os oes a bethau ni cyffwrdd nhw heddiw i gymharu fo be oedd o dan y drefn cynlluniau iaith, maen nhw'n fwy ymwybodol ac yn fwy tebyg o ddod at y Comisiynydd. Ond swn i'n licio wneud un pwynt pwysig iawn, hyd yn oed pan mae pobl yn cwyno am falla ddatblygiadau polisi, nid penderfyniad ei hun ydy'r mater mae'r Comisiynydd yn edrych arno, ond y ffordd da chi wedi gwneud gwaith, ydych chi wedi gweithredu yn unol â gofynion y safona. Felly, dyda ni ddim yn cwestiynu beth da chi eisiau wneud, ond yn hytrach i ba raddau mae'r Gymraeg wedi cael sylw o fewn hynny. Felly, dwi'n rhoi rhywfaint o flas o ran y cymhelliant tu nôl i'r Cyngor. Da ni ddim wir yn dymuno treulio'n amser yn gwneud ymchwiliadau fethiant yn gynyddol os yw cwynion yn cynyddu. Mae'n well gyda ni rhoi'n amser i helpu chi i wneud y gwaith yn dda yn y lle cyntaf. Felly, dyna'r anogaeth heddiw ydy, mae naillai'n mynd i fod yn ymchwiliadau, neu mae o'n mynd i fod yn sefydliadau cyhoeddus yn ail-idrach ac yn adlewyrchu ar y gofynion ac yn cryfhau i trefniadau, achos dyda ni ddim yn mynd i allu sefyll yn yn unfan. Felly, cymrwch yn arweiniad ni a'n cymorth cyffredinol ni, a dowch ata ni os da chi'n cael traffath a fewn nawn ni roi chi mewn cyswllt efo sefydliad arall tebyg neu atab unrhyw gwestiynau. Cyn cloi, dwi jyst eisiau cyfeirio'n benodol at rhywbeth fydda ni falla'n yn gallu drafod heddiw, ond yn atodiad i'r Cyngor, mae yna grynodeb o adolygiad barnwrol sydd wedi gynnal yn ddiweddar. Dwi ddim yn dymuno trafod dim ar yr achos yn y cyfarfod yma. Dim ond annog chi i ddarllen o a y crynodeb yn y Cyngor, a falla wedyn os allwch chi fynd a cael golwg ar y dyfarniad, oherwydd mae yna lot o bethau'n fanna i chi fel cyrff cyhoeddus. Bydd o fydd, does na ddim amser heddiw a dwi chwaith ddim eisiau trafod un achos penodol, ond annog chi falla i gymryd sylw, achos anamal iawn mae pethau fel y math yma o waith yn cyrraedd adolygiad barnwrol. Felly, dwi'n mynd i basio at yr arbenigwyr. Mae Siân, Sykes a Steffan yn arbenigwyr naillai o safbwynt yr ymchwiliadau neu o ran y Cyngor, a does dim byd gwell mewn ddigwyddiad fel un a cael rhywun fel Dr Turner sy'n yn gallu sôn am be maen nhw fel corff yn wneud. A byddwn ni yn licio cymryd cyfle cyn bod fi'n cloi i annog chi gydweithio. Ac nid i ganolbwyntio ar be di'r dyletswydd ydyn ni'n cydymffurfio, ond i feddwl be di'r traweffaith ar y Gymraeg. Be di'r cyfle dyn ni'n gael drwy'r safona yma i wneud rhywbeth dros y Gymraeg? Be mae'r dyletswydd am i ni wneud? A beth allwn ni fel cyrff cyhoeddus i wneud yn rhesymol o fewn yn gallu ni i hybu a hwyluso y Gymraeg a rhoi cyfleoedd i bobl i defnyddio hi. Felly,
Dwi'n meddwl bod fi wedi gorffen hapus i gymryd cwestiwn ar y diwedd os bydd yna rei, ond dwi'n mynd i roed yn hun ar mute rwan, a diolch yn fawr i chi am rando mor am Edgar. Diolch yn fawr, Gwenith. Diolch i ti. Yn ni symud mlaen yn syth. Dwi'n ofyn nawr i Siân felly gymryd yr awennau a rhoi blas i ni o rai o ymchwiliadau diweddar y Comisiynydd. Ar yr un pryd, dwi am rannu slides hefyd. Diolch, Siân. Bore da pawb, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni. Fel mae Gwenith a Steffan wedi sôn, dwi jyst yn mynd i siarad yn fras iawn am y rôl y gwaith ymchwilio gorfodi yn y cyd-destun yma, yr gwaith mae'r Comisiynydd yn gwneud o ran ystyried sut mae cyrff yn cydymffurfio gyda gyflwyniad y safonau yma pan mae pethau weithiau mynd o'i chwith, os ydych chi, os mae esiamplau ble nad ydy'r trefniadau cywir mewn lle neu na mae penderfyniadau heb cyrraedd y pwynt yna. Felly, jyst i roed rhywfaint o cyd-destun i chi. Fel unrhyw un o'r safonau eraill, mae dyletswyddau gan y Comisiynydd i gynnal ymchwiliadau o dan adran 71 y mesur os oes yna unrhyw amheuaeth ffwrnefethiant i gydymffurfio gyda gofynion y safonau yma. So, yn yr un ffordd ag fwrnefethiant i gydymffurfio efo darparu gwasanaeth ffôn yn Gymraeg neu ymateb i ohebiaeth yn Gymraeg, mae modd i'r Comisiynydd gynnal ymchwiliad i weld os mae gofynion y safonau llunio polisi yma hefyd wedi cael eu cwrdd wrth i gyrff mynd trwy'r proses o penderfynu, a dwi'n meddwl fel mae Gwenith i sôn, y proses o penderfynu falle sydd yn allweddol i'r pwynt yma. Fyddwn ni'n ymchwilio i unrhyw sefyllfa yn unol â pholisi ymchwilio gorfodi'r Comisiynydd, so yr un camau fyddwn ni'n cymryd unau yn unol efo derbyn cwyn, felly fel mae Gwenith i sôn, ni wedi derbyn cwynion gan aelodau'r cyhoedd lle maen nhw'n teimlo bod yna pryderon ynghylch sut mae penderfyniad wedi cael ei gynnal o ran effaith posib ar y Gymraeg. Hefyd yn unol â'r polisi, mae modd i'r Comisiynydd ystyried cynnal ymchwiliad os mae e hefyd yn dod ar draws amheuon mewn ffordd arall, so felly yn y pai cyhoeddus, sylwadau yn y wasg a math yna beth. Mae'r seiliau dros hynny hefyd ar gael yn y polisi gorfodi. Felly falle jyst er mwyn rhoi rhywfaint o cig ar yr asgwrn yma, falle mae'n helpu feddwl am esiamplau penodol a trafod trwy hynna. Felly, os o'n i edrych ar y esiampl cyntaf, oedd hwn yn ymchwiliad i sefyllfa ble roedd y Comisiynydd wedi derbyn nifer o gwynion ynghylch bwriad corff cyhoeddus i ailstrwythuro i staffio, ac yn penodol efo hynna yr gwaith ymgynghori o gwmpas y penderfyniad yna. Oedd yna nifer o bobl yn cyflwyno cwynion yn trafod i pryderon nhw fysa'r bwriad i ailstrwythuro yma yn cael effaith negyddol ar gyfleoedd i bersonau defnyddio'r Gymraeg, a hefyd yn amlwg bod yna risg o cynnal y penderfyniad fel y gyroedd y byddai'r Gymraeg yn cael ei thrin yn llaiffafriol wrth dilyn yr trywydd y penderfyniad. Dwi'n meddwl oedd y penderfyniad yma wedi cael ei ystyried a'r ymgynghoriad wedi agor heb golwg ar sut oedd yr corff yn mynd i ystyried yn llawn sut oedd yr cyfleoedd i defnyddio'r Gymraeg a'r effaith ar y Gymraeg yn rhan annatod o'r penderfyniad, achos oedd yr ailstrwythuro i weld yn mynd i gael effaith, oedd rhaid bod yna ystyriaeth o hynna. Steff, ti eisiau symud ymlaen? So yn nhermau yr gofynion ynghylch dogfennau ymgynghori, dwi'n meddwl bod yn bwysig i nodi mae'r gofynion yn benodol iawn i dogfennau ymgynghori, a dyn ni'n cydnabod bod yna ffyrdd eraill mae cyrff yn gallu ymgynghori,
ond mae'r safonau yn trafod yn benodol dogfennau ymgynghori. So felly, os ydych chi'n mewn sefyllfa lle ydych chi'n llunio dogfen ymgynghori, mae'r safonau yma'n dod yn weithredol. A mae'r safonau yn gofyn yn fras i'r corff ystyried a chyrchu barn ynghylch unrhyw penderfyniad polisi mae'n bwriadu i gymryd, ac ystyried a chyrchu barn ar materion o'r gyfleoedd y defnyddio'r Gymraeg a pheidio thrin y Gymraeg yn llai ffafriol. Felly, i torri lawr y gofynion y safon, dyna beth yw'r... Maen nhw'n edrych fel yn ei gyfanrwydd. A felly, wrth i ni ystyried, os dyn ni'n cynnal ymchwiliad, dyna beth dyn ni'n edrych amdano fe. Dyn ni'n edrych am sefyllfa, ydy'r corff yma wedi ystyried sut gallu penderfynu cael effaith ar y Gymraeg a wedi cyrchu barn gyda'r bobl sy'n ymateb ar hynny. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gofyn i'r corff wedyn rhoi tystiolaeth a chofnod ymlaen i ni ar sut mae hynna wedi digwydd. Mae'r mater yma o cyrchu barn, dwi'n meddwl bod hynna'n golygu bod rhaid i'r corff fynd ymhellach na cyflwyno syniad a wedyn gofyn yn gyffredinol i bawb sy'n ymateb, ydych chi'n cytuno gyda'r cynnig yma? Mae'r gyfyniad yn golygu bod rhaid i ni ofyn pethau penodol iawn i bobl ynghylch y Gymraeg. Fe rhaid ni gofyn iddyn nhw i ymateb a rhoi digon o wybodaeth iddyn nhw gallu ymateb yn ddeallus i'r sefyllfa fel y Gymraeg. Felly, dyn ni yn nodi yn y cod ymarfer sydd wedi cael ei cyhoeddi'n barod ac yn y dogfen gyngor mae Steffan yn mynd i trafod nes ymlaen, bod angen gofyn cwestiynau penodol ac annog y trafodaeth yna yn agored efo cyrff ynghylch effaith posib ar y Gymraeg o'r penderfyniadau. Felly, yn yr achos yma, mi oedd y Comisiynydd wedi dyfarnu nad oedd hynna wedi digwydd. Doedd na ddim cwestiynau clir o fewn y dogfen ymgynghori oedd yn annog bobl i rhoi eu barn ymlaen ynghylch effaith posib ar y Gymraeg. Ac nag ychwaith oedd yr dogfen ymgynghori ei hun yn gosod allan sut oedd y corff wedi ystyried be oedd yr effaith posib ar y Gymraeg, mwyn, fel dwi'n deud, bod bobl sydd yn ymateb i'r ymgynghoriad yma yn gallu rhoi barn gan wybod be sydd wedi cael ei ystyried yn barod ac yn gallu ymateb i hynna. Fel y Gwenith yn deud, dyn ni ddim yn edrych i newid unrhyw penderfyniadau mae'r cyrff yn ei wneud trwy ymchwilio. Yn amlwg, does gan y Comisiynydd ddim yr hawl i wneud hynna. Be dyn ni'n edrych i wneud ydy ystyried sut gallwn ni osgoi sefyllfa fel hyn yn digwydd o'r tro nesaf ac gosod gweithredu ac am y gwyfodi ar cyrff sydd yn helpu nhw wedyn i feddwl am datblygu gweithdrefn ar gyfer ymgynghoriad yn y dyfodol. Felly, mae'r cam ar gyfodi yn yr achos yma oedd i gofyn i'r corff datblygu trefniadau ynghylch sut fydden nhw'n mynd i gyrchu'r barn, sut fydden nhw'n mynd i ystyried materion fel yn y dyfodol. O ran yr ail esiampl, roedd hwn yn achos ble roedd Cyngor Sir wedi gwneud penderfyniad i agor ysgol newydd yn sgil cael datblygiad tai newydd yn ei Cyngor Sir, ac oedd yna gyfle trwy'r datblygiad tai i cael arian ynghlwm efo hwnna oedd yn mynd i ddatblygu ac agor ysgol newydd. Felly, yn yr achos yma, roedd yr un ystyriaethau yn digwydd o ran y dogfennau ymgynghori, ond na i ddim trafod heina eto, achos yn amlwg mae'r un pwyntiau wedi codi ac oedd yn yr esiampl gyna. Ond dwi'n meddwl be oedd yn bwysig a be oedd yn nodweddiol o ran yr ymchwiliad yma oedd sut oedd yr corff heb feddwl am perthnasedd rhai o'r gwaith arall oedden nhw'n wneud yn y maes o ran eu strategaethau, o ran eu datblygiadau o darpariaeth addysg Gymraeg wrth feddwl am y penderfyniad yma. Felly oedden nhw wedi ystyried y penderfyniad yma bron iawn ar ei ben ei hun, heb feddwl am eu cynllun strategol mewn addysg, cynlluniau eraill, y dyletswyddau hybu a hyrwyddo dan y mesur, unrhyw fath o strategaethau polisi gan y Llywodraeth o ran y miliwn o siaradwyr y math yna beth,
Oedden nhw wedi cymryd penderfyniad oedd yn ynysig, os liciwch chi, o ran lot o'r elfennau yna, oedd yn digwydd yn y byd tu hwnt i'r penderfyniad. A dwi'n meddwl be oedden ni'n siomedig i weld oedd bod na datganiadau polisi neu strategaethau'n cael ei osod mewn un rhan o'r corff, oedd ddim yn cael ei ystyried wrth i wneud penderfyniad gweithredol ynghlwm efo hynna. So, os oedden nhw'n deud yn eu cynlluniau strategaeth mewn addysg bod nhw'n bwriadu cynyddu nifer o lefydd mewn addysg Gymraeg, ond oedden nhw heb ystyried sut oedden nhw'n gallu gwneud hynna wrth gynnal y penderfyniad yma. A felly yn yr un modd oedd y Comisiynydd wedi dyfarnu nad oedd yr corff wedi cymryd ystyriaeth digon ystyrlan o'r effaith bosib y penderfyniad ar y Gymraeg. A dwi'n meddwl yn yr cyd-destun addysg, mae'n bwysig i ni nodi bod dwi'n gwybod bod na dyletswyddau statudol eraill, esiampl yr cod trefniadaeth yn ysgolion yn digwydd, a mae hynny'n wir ar gyfer bob corff. Mae yna gwahanol statudau sydd yn effeithio ar eich gallu chi wneud penderfyniadau. Ond mae rhaid i chi hefyd cofio bod y dyletswyddau statudol yma hefyd yn nghlwm mewn y penderfyniadau, a bod dilyn un trywydd falle ddim yn ddigonol o ran y cydymffurfio gyda'r y safonau. A dwi'n meddwl y pwynt arall i godi ydy mae'r safonau yma ddim jyst yn gofyn i chi ystyried effaith ar gyfleoedd i bersonau dyfryn Gymraeg neu peidio trin y Gymraeg yn llai-ffafriol. Maen nhw hefyd yn herio chi feddwl sut gallwn ni wneud y penderfyniad yma yn un mwy positif, sut gallwn ni wneud y penderfyniad yma yn un llai ondwyol. Felly dio ddim yn rhywbeth dylse fod yn static falle o ran ystyried yr effaith. Mae'n rhywbeth mae'n rhaid i chi herio o ran, dyma'r cynnig da ni'n mynd i feddwl amdano fe, ond sut gallwn ni gwella'r sefyllfa yma neu wneud yn llai ondwyol maes o law. Felly, fel o'n i'n deud o ran y camau'r gorfodi, eto y dilyn yr ymchwiliad yma, yr ffordd ar y Comisiynydd Weithredu oedd i ofyn i'r corff datblygu proses fwy cadarn at y dyfodol o ran asesu effaith, ac i symud i ffwrdd o asesiadau mwy arwynebol o ran y penderfyniad, megis dweud, dwi'n meddwl bydd hwn yn cael effaith ar y Gymraeg achos mae'n mynd i fod yn agor ysgol Saesneg, esiampl. Iawn, felly ar y nodyn yna, dwi'n meddwl na i trosglwyddo draw i Dr Turner i chi gael falle gweld y profiad yr ochr arall i'r ffens o ran rhywun sydd wedi bod yn destun ymchwiliad. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn. Mae gynnon ni set o sleidiau yna ni. So, sa'n ni symud ymlaen, Steffan, i'r sleid cyntaf. Na i jyst egluro am fyr, dipyn bach o'r cefndir a'r cyd-destun. Yr enghraifft o gynnon ni benodol oedd un o ysgol uwchradd a ysgol gynradd yn Llanfyllin. A'r hyn da ni'n neud yma oedd creu ysgol gydol oes, a na ddim newid statws ieithyddol yr addysg, so na ddim bwriad i newid hynny. Ond dwi'n meddwl na dyna sydd wrth wraidd y gwyn, y dylan ni fod wedi gwneud mwy. Y dylan ni fod wedi ystyried hyn, ac ystyried ydy'n bosib wrth wneud y newid i ni gael effaith mwy cadarnhaol a cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg a cynyddu'r cyfleoedd. Felly dyna dwi'n meddwl sydd wrth wraidd y gwyn yn herbyn ni fel cyngor a y gwelliannau da ni wedi wneud yn sgil hynny. Ni'n symud ymlaen i'r sleid nesaf. Mi fydd o'na gwyn, jyst egluro hefyd, mi oedd yr ymgynghori, mi oedd yn ôl i Tachwedd 2018, hyd at Ionawr 2019, felly da ni'n sôn am bron iawn i 2 flynedd yn ôl rwan pan ddigwyddodd yr ymgynghoriad yna o ran ysgol Llanfyllin. Ond o fewn 6 mis i'r ymgynghoriad yna, erbyn tua Mai 2019, mi oedd na gwyn wedi derbyn gan y Comisiynydd a fe agorwyd ymchwiliad. A da chi'n gallu gweld yn y sleid yma pa safonau penodol oedd yn cael ei ystyried yn y gwyn yma. Fe benderfynodd y Comisiynydd gynnal ymchwiliad, ac wrth gwrs fel cyngor wedyn, mi oedd o'n dipyn o broses i ni fod yn rhan o'r broses yna, ystyried y gwyn i ddechrau hefo i paratoi tystiolaeth a cael trafodaethau hefo swyddogion
y Comisiynydd hefyd. Ond yn hytrach na aros i'r ymchwiliad gael ei gwblhau, mi wnaethon ni gydnabod yn syth bod yna le i wella, bod yna le i gryfhau, ac wrth i ni ystyried cryfhau a gwella rhai o'n trefniadau beth bynnag fel cyngor, mi wnaethon ni ystyried sut da ni'n gallu gwella'n ystyriaeth o'r Gymraeg a sicrhau bod ni'n cydymffurfio hefo'r Safonau ym mhob cam o'r hyn oedden ni'n neud. Felly wnaethon ni ddim disgwyl tan y llythyr terfynol, mi wnaethon ni ddechrau'n syth ar y broses o edrych ar y prosesau a cryfhau yn trefniadau. Ac yn ystod 2019, mi oedd yna nifer fawr o gyfarfodydd yn fewnol o fewn y Cyngor Sir i drafod hyn, ond hefyd hefo swyddogion y Comisiynydd. So ni'n symud ymlaen rwan i'r edrych ar be oedd yn adroddiad yr ymchwiliad. O na nifer o ganfyddiadau yma o ran y methiant o ran ystyried effaith ar y Gymraeg a sut i gryfhau hynny o ran un o'r ysgolion yn Llanfyllin. Ac yn sgil hynny, mi wnaethon ni fel cyngor gymryd nifer o gamau gweithredu, a mae hynny wedi amlinellu fan'na i drwyddyn nhw fwy manwl rwan. Ond y casgliad y Comisiynydd ac yn ddigon teg oedd bod ni'n fethu cydymffurfio ar holl Safonau, a felly fe osodwyd cyfres o gamau gweithredu ar y cyngor, mwyn sicrhau bod ni yn cadw at y Safonau yn y dyfodol. Ac eto, y peth pwysicaf dwi'n meddwl yma oedd bod ni wedi sylweddoli wrth dderbyn, wrth fod yn rhan o'r trafodaethau wrth i'r adroddiad gael ei lunio, bod ni wedi sylweddoli, dio ddim digon da jyst i newid rhywbeth fel bod y trefniadau'n parhau union yr un fath. Os yna unrhyw newid, mae o'n gyfle i edrach os na fodd cryfhau y ddarpariaeth a gwella'r ddarpariaeth. A dyna oedd i mi un o'r gwalla mwyaf yn y broses oedd y cyngor wedi ei ddilyn yn 2018. Felly edrych am bob cyfle i edrych yn mwy positif ar be di oblygiadau newidiadau ni, ydy'n bosib cynyddu'r cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg, ond hefyd wrth gwrs sicrhau fod unrhyw newid yn llai andwyol i'r Gymraeg hefyd. Felly, so ni'n jyst edrych yn gyflym rwan ar y sleid nesaf. Mae gen i gyfres o 2 sleid yma i edrych ar sut wedyn wnaethon ni fel cyngor ymatab i hyn. A'r elfen gyntaf oedd bod ni wedi ymatab yn gadarnhaol mwyn gwella'r broses. Mi oedd y gwyn yma wrth gwrs yn ymwneud yn benodol â gweithdrefnau y gwasanaeth addysg, a fanno wnaethon ni ddechrau. Mi wnaethon ni wneud nifer o welliannau yn y prosesau o ran gwasanaeth addysg, oherwydd oedden ni yn ymwybodol wrth gwrs. Mae gynnon ni raglen uchelgeisiol o drawsnewid addysg ym Mhowys. Mae hi'n rhaglen gynhwysfawr, da ni wedi dechrau arni hi, a mae'n rhaglen 10 mlynedd. A mae cryfhau y cyfle i gael addysg cyfrwng Cymraeg yn un rhan allweddol o'r rhaglen yna. Mae'n rhaglen eang dros ben, mae yna nifer o wahanol elfennau. Da ni isio newid trefniadau ysgolion, da ni isio edrych ar darpariaeth ôl 16, da ni isio cryfhau yn sylweddol y darpariaeth ar gyfer myfyrwyr sef o anghenion ychwanegol, ond da ni hefyd angen cryfhau yn darpariaeth addysg cyfrwng Cymraeg hefyd. Felly mae hwn yn un elfen sydd ddim yn elfen yn o'i ben ei hun, mae'n elfen sydd yn torri reis ar draws yr holl elfennau eraill o'n prosesau trawsnewid addysg. Felly mi oedd yr ymchwiliad yma'n amserol iawn i ni ac roedd y cyfle i ni gryfhau yn trefniadau o fewn yr adran addysg cyn i ni ddechrau y broses uchelgeisiol iawn yna o ymgynghori ymhellach ar nifer fawr o newidiadau sylfaenol yn y drefn addysg ar draws y sir. Felly fydd yna nifer o gyfarfodydd trwy gydol 2019 a wedyn mynd ymlaen i'r dechrau'r eleni hefyd. Felly gryn dipyn o newidiadau a pethau wedi cael eu cyfhau o fewn yr adran addysg mwyn wneud yn siŵr bod ni'n gallu ymatab yn modd mwy cadarnhaol wrth i ni symud yn ymlaenau. Felly mi wnaethon ni yn syth edrych ar yn templed ymgynghori
ac i addasu ar unwaith fel bod ni'n gallu cynnwys cymalau perthnasol o'r safonau llunio polisi, fel mwyn sicrhau fod yr elfennau hynny yn cael eu cynnwys mewn dogfennau bob amser. Felly, da ni wedi cymryd, mi wnaethon ni drafod hefo swyddogion y Comisiynydd, wnaethon ni ofyn, reit, beth ydy'r pethau penodol da ni angen i cynnwys, a fe gafwyd y canllawiau yn glir o ran hynny. Da ni hefyd wedi sicrhau rwan, da ni wedi newid yn trefniadau fel bod yna fwy o staff arbenigol yn y gwasanaeth addysg yn dod i fewn y trefniadau ar y dechrau, fel bod ni'n gallu ystyried yr holl elfennau yma gan gynnwys yr effaith ar y Gymraeg a sut i gryfhau ddarpariaeth ym mhob agwedd o'r gwaith, reit o'r dechrau. Felly, drwy gael mwy o swyddogion yn rhan o unrhyw ddatblygiad, mae'r her yna o'r dechrau, a da ni'n cael barn gwahanol bobl wrth i ni lunio dogfennau, nid ar y diwedd jyst cyn i ni ddechrau ymgynghori. So, ni'n symud ymlaen i'r sleid nesaf. Mi oedd yna matab corfforaethol hefyd. Nid mater i un gwasanaeth ydy hwn, mae'r gwersi yna ar gyfer pob un gwasanaeth. A mi gyfon ni nifer o gamau penodol yn gorfforaethol i godi ymwybyddiaeth o'r ymchwiliad yma, a bod angen i ni gryfhau yn trefniadau ar draws yr holl wasanaethau o hyn ymlaen. Felly, enghraifft, mi wnaethon ni ddiweddaru'r canllawiau ymgynghori yn syth, a hynny yn llawer iawn ehangach na dim ond y gwasanaeth addysg. Mi wnaethon ni ddiwygio'r templed a'r holiadur ymgynghori corfforaethol i gynnwys cwestiynau safonol i geisio barn am effaith ar gynlluniau ar y Gymraeg. Mi wnaethon ni hefyd drafod hwn yn helaeth mewn cyfarfodydd yr uwch dîm rheoli, fel bod pob un pennaeth gwasanaeth yn ymwybodol o hyn, a mi wnaethon ni wneud yn siŵr hefyd bod pob un pennaeth gwasanaeth yn rhan o'r trafodaethau yna, fel bod yna ddim gwalla neu bylcha yn ystyriaethau ni o hyn ymlaen. Da ni wedi cryfhau yn prosesau o asesu effaith, fel bod y cwestiynau yma am effaith ar y Gymraeg yn rhai gorfodol yn y broses. Mae gynnon ni broses electronig da ni'n ddefnyddio i asesu effaith. A da ni wedi sicrhau fod y cwestiynau ynglyn â'r Gymraeg yn rhai gorfodol yn y broses yna. Hynny yw, dim yn bosib symud ymlaen a cwblhau y broses yna heb ystyried yr effaith ar y Gymraeg yn ei cyfanrwydd. A mae hwnna wedyn yn golygu bod ni'n gallu dadansoddi data hefyd. Mae'r templed electronig sydd gynnon ni yn galluogi ni i ddadansoddi'r data i weld wedyn beth yw'r effaith gronus o'n holl benderfyniadau y Cyngor ar y Gymraeg. Da ni'n gallu edrych arnyn nhw wedyn a dadansoddi fesul gwasanaeth. Ochr yn ochr fo hynny, da ni wedi gosod canllawiau manwl yn cynnwys cyfres o ystyriaethau am effaith ar y Gymraeg. Da ni hefyd wedi sicrhau fod ni yn hyfforddi, ond mae'r cyfnod Covid wedi amharu'r amserlen yna, mae rhaid i gyfadda hynny. Ond da ni wedi dechrau'r broses o hyfforddi a trefnu hyfforddiant rwan fel da ni'n cynnal y cyfarfod yma, fel bod dim rhaid cael pobl at ei gilydd mewn adeiladau, bod hwnnw ddim yn dal ni nôl, bod ni yn symud yn ymlaenau a cynnal hyfforddiant a codi ymwybyddiaeth drwy defnyddio y dechnoleg sydd ar gael i ni erbyn hyn. Da chi'n gallu gweld ar y sgrin yn fyma hefyd, mae yna enghraifft o'r broses electronig sydd gynnon ni, a hefyd rhai o'r posteri. Da ni'n defnyddio posteri erbyn hyn. Mae hyn llai na flwyddyn yn ôl, a mae'r byd wedi symud yn ei flaen gymaint efo Covid. Ond mi o gynnon ni posteri ar bob un wal yn y Cyngor ar un adag i godi ymwybyddiaeth o'r angen i ystyried effaith ar y Gymraeg. Ac un elfen arall hefyd, da ni fo'n drafod ers peth amser rwan, a da ni wedi cadarnhad o hyn dydd Llun. Mae'r Pwyllgor Democrataidd y Cyngor wedi penderfynu dydd Llun i sefydlu panel newydd i edrych ar y Gymraeg yn gorfforaethol, a mi fydd yna aelodau etholedig o bob un grŵp o fewn y Cyngor yn cymryd rhan yn hynny. Y teimlad o gynnon ni oedd, da ni wedi sefydlu fforwm y Gymraeg mewn addysg ers rhai misoedd. Mae gynnon ni fforwm hefyd i edrych ar y maes iechyd a gofal, ond so gynnon ni'n byd i edrych yn ei gyfanrwydd, felly da ni wedi cryfhau yn gweithdrefna, a nid yn unig fel swyddogion, ond cynnwys aelodau etholedig ar draws y Cyngor yn y broses yna. So ni'n symud ymlaen wedyn i'r sleid ola.
sef yr ystyriaeth wedyn yn adroddiad y Comisiynydd i roi cyhoeddusrwydd i'r methiant i gydymffurfio. Ac efallai bod hwn i rai ohona ni, efallai'r elfen oedden ni'n llai cyfforddus ohono fo, achos ni'n siŵr, ta'n ni'n mynd all ar y pryd, mi oedd y gofyn arna ni. Mi oedd na ofyniad i ni roi cyhoeddusrwydd i'r methiant. Ac oedden ni'n teimlo, da ni'n gorfod bod yn ofalus o fyma. Da ni ar fin dechrau proses ymgynghori cynhwysfawr ar addysg ar draws y cyngor. Ac eto, oedden ni'n gorfod rhoi cyhoeddusrwydd i'n methiant o wneud hynny mewn un enghraifft penodol flwyddyn ynghynt. Felly mi gifon ni drafodaethau hefo swyddogion y Comisiynydd, a mi ddeithon ni i ffordd ymlaen fy hwn yn eitha rhwydd. A hyn wnaethon ni, mi wnaethon ni gynnwys hwn yn yn adroddiad blynyddol, a mi oedd o'n ddarn penodol o'r adroddiad blynyddol, a mi wnaethon ni hefyd yn sylw at hwn yn trafodaethau yn y cabinet, yn scrutiny, a wrth i gyflwyno fo i'r cyngor llawn hefyd. Felly, oedd o'n amserol bod ni'n gallu cynnwys hwnnw yn yr adroddiad blynyddol yn hytrach na gorfod cael proses ar wahân. Felly, sa'n ni'n symud ymlaen i'r sleid ola 1, jyst i grynhoi. Yr un sy'n ni'n dweud efo yma ydy bod yr ymchwiliad yma wedi bod yn fuddiol iawn i ni fel cyngor. A dwi'n meddwl bod y ffaith bod ni wedi edrych arno fo'n y modd yna, yn hytrach na fel problem, wedi bod yn rhan o'r datrysiad hefyd, bod ni wedi ystyried hwn, reit, mae rhaid ni ddysgu o hyn, mae rhaid ni wella. Felly, mi oedd y broses yn unfuddiol, a cael y cyfle i drafod efo Gwenith a Steffan a Siân a'r criw hefyd wedi bod yn fuddiol. I mi, mae yna 2 elfen hanfodol wedi bod yn y modd mae Cyngor Sir Powys wedi ymatab i'r ymchwiliad yma. Yn gyntaf, da ni wedi weld o fel cyfle i gynyddu'r ddarpariaeth. Wrth ystyried y Safonau a'r canllawiau, mae o'n gyfle i ni gryfhau yn trefniadau, i ni gael ystyried sut da ni'n mynd i wella, sut da ni'n mynd i gynyddu'r ddarpariaeth o ran y Gymraeg. Nid dim ond o ran addysg, ond yn ehangach na hynny. Yn ail, sy'n ni'n dweud, mae arweinyddiaeth yn hanfodol i hyn. Arweinyddiaeth o fewn y cabinet a'r deilyddion portffolio penodol sydd yn gwbl ymroddedig i gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg o fewn y cyngor ac o fewn yn ysgolion. Ac yn drydydd, mae wedi bod yn gyfle i ni gryfhau yn prosesau. Mae'n prosesau ni'n eitha cry o fewn y cyngor, ond wrth mae hwn wedi rhaid y cyfle i ni ychwanegu a cryfhau go iawn yr ystyriaethau o ran y Gymraeg, o ran y prosesau asesu effaith. Ond fel o'n i'n dweud yn gynharach hefyd, mi oedd yr ymchwiliad yma'n amserol iawn. A dwi'n ddiolchgar iawn i'r Comisiynydd a'r holl staff am y modd ydych chi wedi delio hefo ni, a wedi bod ar y siwrna hefo ni o ran y cyngor yn cryfhau yn trefniadau. Mae wedi bod yn amserol iawn, a dwi'n falch bod yr ymchwiliad wedi digwydd pan nas o, a hynny cyn i ni ddechrau proses gynhwysfawr ymgynghori ar newid trefniadau, cryfhau trefniadau addysg. Heblaw am hyn, mae yn bosib fysa ni wedi ailadrodd y gwall, a fysa ni wedi cael mwy o broblemau hefo yn prosesau trawsnewid addysg. Felly mi oedd yr ymchwiliad yma yn amserol iawn, a dwi'n ddiolchgar iawn i staff y Comisiynydd, a hefyd i Bedwyr ac i holl staff y Cyngor Sir sydd wedi cydweithio yn arbennig o dda mwyn cryfhau yn prosesau, ac hefyd wrth gwrs i'r cabinet a'r aelodau sydd wedi bod ar y siwrna yma hefo ni, a sydd yn hanfodol iawn hefyd o ran sicrhau bod ni'n gwreiddio y gwelliannau yma rwan yn prosesau. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, Dr Turner. Diolch yn fawr am gyflwyniad diddorol iawn, a mae'n braf clywed am eich profiad chi o y broses o ymchwiliad y Comisiynydd wedi arwain atwelliant a chyfleoedd i gryfhau a chynyddu. Dwi nawr, os allai symud hwnna'n i flaen, dwi'n mynd i sôn ychydig nawr yr amser sy'n weddill am ychydig o gynnwys dogfen gyngor gyhoeddon ni rai wythnosau nôl. Mi oedd y ddogfen hon, neu mae'r ddogfen hon, yn rhan o gyfres o ddogfennau cyngor gwnaethon ni i cyhoeddi. Mae'r dogfennau hyn, eu bwriad nhw yw cynnig syniadau a chyngor
ymarferol ynglyn â shwt i fynd ati i gydymffurfio gyda dyletswyddau statudol a thrwy hynny hyrwyddo defnydd o'r Gymraeg. Mae sicrhau, fel i ni wedi clywed eisoes heddi, mae sicrhau bod gan gorff ddull effeithiol o ystyried effeithiau i benderfyniadau ar y Gymraeg yn ffordd o'i alluogi fe i greu beth yn ni'n alw'n roedd o drywydd archwilio cadarn a chrif mwyn cwmpasu'r ystyriaethau cyfreithiol, anghenion siaradwyr Cymraeg a strategaethau cenedlaethol fel Cymraeg 2050. Felly, fel ych chi'n gwybod, mae mesur y Gymraeg yn nodi mae ystyr penderfyniad polisi yw penderfyniad gan gorff ynglyn ag arfer i swyddogaethau, neu ynglyn â chynnal i fusnes neu ymgymeriad arall. Mae'r Comisiynydd yn aml yn clywed gan gyrff wrth iddyn nhw ddiffinio'r hyn maen nhw'n ei ystyried i fod yn benderfyniad polisi ac arfer yn wahanol. Mae'r Comisiynydd o'r farn bod polisi yn ymwneud yn fras a datganiad neu ddogfen ffurfiol ysgrifenedig sy'n delio â nodau, syniadau neu ganllaw ar shwt y bydd corff yn gweithredu mewn sefyllfa benodol. O gymharu wedyn ag arfer, a mae'r Comisiynydd o'r farn bod arfer yn ymwneud yn fras a phenderfyniadau gweithredol corff sy'n lliwio i bob pwrpas i weithredoedd o ddydd i ddydd, a bod y penderfyniadau gweithredol hyn yn digwydd o fewn cyd-destun y penderfyniadau polisi. Felly, beth yw penderfyniadau polisi? Wel, gall penderfyniadau polisi gynnwys penderfyniadau o fewn rhai o'r categoriau canlynol. Cynnwys deddfwriaeth, enghraifft. Gwedwch bod Gweinidogion Cymru yn cyflwyno bil ar gyfer trafodaeth a chraffu pellach yn y Senedd. Cynnwys datganiadau polisi o bosib, enghraifft. Cyngor Sir yn penderfynu cynhyrchu polisi ar enwi strydoedd neu eiddo, neu strategaethau neu gynlluniau strategol i naws. Enghraifft, fel i ni wedi clywed eisoes, y cynllun strategol Cymraeg mewn addysg. Wedyn, mae'r ddogfen gyngor, fel dwi'n siŵr bod chi wedi gweld eisoes, mae'r ddogfen gyngor yn cynnwys nifer fwy o enghreifftiau o'r hyn allau penderfyniad polisi i olygu. Felly byddwn ni'n awgrymu'n gryf bod chi'n edrych ar yr adran honno. Wrth lunio polisi newydd, neu wrth gyhoeddi dogfen ymgynghori, wrth lunio a chyhoeddi polisi dyfarnu grantiau, neu hefyd wrth gomisiynu neu wneud gwaith ymchwil. Mae safonau'r Gymraeg yn golygu bod rhaid i gorff ystyried pa effeithiau y byddai'r penderfyniad polisi dan sylw yn ei cael ar gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg a sicrhau nad yw'r Gymraeg yn cael ei thrin yn llai ffafriol. Mae cod ymarfer Comisiynydd y Gymraeg enghraifft yn nodi yn glir bod disgwyl i'r weithred o ystyried effaith penderfyniad polisi ar y Gymraeg fod yn rhan allweddol, yn rhan ganolog o lunio, adolygu neu addasu polisïau o'r dechrau, a bod angen gwneud hynny cyn i'r penderfyniad polisi terfynol yn sicr gael ei gwblhau. Un o negeseuon allweddol y Cyngor, a ni wedi cael blas ar hyn eisoes, yw nad yw gofynion y safonau llunio polisi yn bodoli mewn gwagle. Hynny yw, dyw'r safonau polisi ddim yn bodoli ar wahân i ofynion sy'n deillio o ddeddfau neu ddyletswyddau eraill. Dyw'r ffaith fod deddfau eraill yn gofyn enghraifft am asesiadau penodol o effaith polisi ar feysydd amrywiol, dyw hynny ddim yn golygu nad yw'r ddyletswydd sydd wedi gosod ar gyrff drwy'r safonau llunio polisi yn parhau'n weithredol. Os gymwn ni'r mesur teithio enghraifft. Gwedwch bod Cyngor Sir yn penderfynu llunio neu addasu polisi sy'n ymwneud â threfniadau cludo a theithio i ysgolion. Mae'r mesur hwnnw yn creu dyletswydd, fel ych chi'n gwybod, ar y corff
wrth weithredu swyddogaethau i hybu mynediad i addysg a hyfforddiant drwy gyfrwng Gymraeg. Wedyn, ochr yn ochr ar ddyletswydd dan y mesur teithio, mae penderfyniad polisi fel hwn yn ddarostyngiedig i'r safonau llunio polisi. Felly, gan ystyried hynny, mae disgwyl i'r weithred o ystyried effeithiau'r penderfyniad polisi ar y Gymraeg yn ehangach fod yn rhan anhepgor o lunio neu adolygu polisi o'r dechrau. Gair am yr unigolion hynny sy'n gyfrifol. I ni o'r farn, mae'r Comisiynydd o'r farn bod hi'n allweddol bod y bobl hyn yn meddu ar rai sgiliau penodol. Enghraifft, y sgiliau sydd ar y sgrin o'ch blaen chi fyna. Dealltwriaeth fanwl wrth gwrs o'r maes polisi sylw. Dealltwriaeth ddofn o sefyllfa bresennol y Gymraeg yn gyfreithiol ac yn gymunedol. A wedyn yn allweddol, fel y gwnaeth Dr Turner y gyfeirio ato, bod na unigolion ynghlwm wrth y broses hon sydd yn gallu sicrhau y gall newidiadau gael ei gwneud pan fo hynny'n ofynnol. Yr hyn sydd yn gyfan gwbl greiddiol yn ein barn ni i lwyddiant y broses yw gweitha'r ffaith fod swyddogion ar draws sefydliadau yn gyfrifol am ystyried effaith penderfyniadau polisi ar feysydd gwahanol, bod y Gymraeg yn rhan o'r broses pan fyddan nhw'n gwneud hynny, yn hytrach na bod yn rhyw ôl ystyriaeth, os liciwch chi. Y gair cyflym iawn am swyddogion iaith. Mae gwaith monitro'r Comisiynydd yn dangos bod y graddau yma swyddogion iaith ynghlwm wrth y broses hon yn ymrywio, a hynny'n fawr. Mae hyn oherwydd, wrth gwrs, bod eu swyddogaethau nhw ar adrannau lle maen nhw wedi lleoli yn wahanol ac yn amrywio. Mae maint a strwythur sefydliad yn amlwg yn wahanol. Ond, bod sicrhau i harbenigedd nhw a'i profiad nhw o ran y Gymraeg wrth ystyried effaith penderfyniadau polisi ar y Gymraeg yn bwysig, beth i ni'n dweud yw bod angen i'r corff neu'r cyrff fod yn ofalus rhag creu llwyth gwaith anerbyniol i swyddog iaith. Wedyn, yn y ddogfen gyngor, i ni'n cynnig syniadau ar gyfer methodoleg i'w dilyn mwyn cyflawni'r broses hon yn effeithiol. Mwyn hwyluso'r asesiad, y cam cyntaf fydde casglu gwybodaeth am y penderfyniad polisi dan sylw. Y math o wybodaeth y gellid i chasglu mwyn gallu cynnal asesiad effeithiol, wel, beth yw'r amcanion? Beth yw natur y gweithgaredd dan sylw? Pwy sy'n debygol o elwa o'r polisi? A wedyn beth yw proffil ieithyddol yr ardal dan sylw? Ar ôl cam 1, mi ddylai cyrff wedyn fynd ati i feddwl am y ffactorau posib i gasglu tystiolaeth yn ei cylch wrth ystyried effeithiau penderfyniadau polisi ar y Gymraeg. Cwbl o syniadau yn gyflym. A fydde'r penderfyniad polisi yn cyfrannu at neu yn niweidio amcanion a nodau strategaethau'r Gymraeg yn genedlaethol, fel Cymraeg 2050. A fydde'r penderfyniad dan sylw yn cyfrannu at neu yn niweidio'r nod o drosglwyddo'r iaith yn llwyddiannus o fewn y teulu neu gynyddu nifer y gweithlu addysg sy'n gallu siarad a defnyddio'r Gymraeg yn ei gwaith. Mae'r ddogfen gyngor yn cynnwys nifer fawr o ffactorau y gellid i hystyried wrth gyflawni'r cam hwn. Felly eto, byddwn ni'n eich cynghori chi i edrych ar yr adran honno. Wedyn, ar ôl y ddoi cam cyntaf, i ni'n cyrraedd cam 3, mae'n rhaid i gyrff roi ystyriaeth ddyledus i ganlyniadau unrhyw effeithiau y maen nhw wedi i hadnabod. Ac yn allweddol wedyn, bod nhw'n cyflwyno mesurau lliniaru yn sgil hynny. Mae'r safonau eu hunain yn ei gwneud un ofynnol i gorff ystyried sut i lunio'r polisi mwyn iddo gael effeithiau positif, neu effeithiau mwy positif, neu beidio chael effeithiau andwyol
neu effeithiau llai andwyol ar y cyfleoedd i bersonau ddefnyddio'r Gymraeg. Wedyn, gallai corff ar y pwynt hwn fod yn ystyried gofyn cwestiynau fel ydy'r bwriad hwn yn gyfan gwbl allweddol ac angen reidio? A os rhaid dilyn y trywydd penodol hwn, neu a os modd defnyddio darpariaeth neu gyfrwng arall falle sydd eisoes yn bodoli. A dwi yn tynnu tua'r terfyn. Wrth orffen, dwi'n dymuno cyfeirion benodol at gwpl o adrannau, gwpl o astudiaethau yn y ddogfen gyngor. Dwy astudiaeth achos yn benodol i ni wedi penderfynu i cynnwys yn y ddogfen, sef tampledu asesu effaith Llywodraeth Cymru a hefyd y Comisiynydd Pobl Hŷn. I ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw wrth gwrs am gael defnyddio'r enghreifftiau hyn a dwi'n siŵr y bydde i darllen nhw a mabwysiadu rhai o'r cynigion yn y templedu hynny o fydd i chi hefyd. Wedyn, yn ola, o'n i eisiau cyfeirio yn gyflym at un o'r atodiadau sef rhestr o ffynonellau data posib y gallau gyrff i defnyddio mwyn hwyluso'r broses hon. Dyw hon ddim yn rhestr gynhwysfawr o bell ffordd, ond fydde, os ych chi'n teimlo bod na fylchau yn y data sydd gyda chi ar hyn o bryd, a bod na ddiffyg o safbwynt data neu gwybodaeth feintiol, byddwn ni'n eich cynghori chi gymryd golwg ar y rhestr hon. Wedyn, dwi'n mynd i ddod ar siarad ar cyflwyniadau i ben. Mae yn hanner dydd, ond dwi'n gweld bod na un cwestiwn gan Alan o Dorfaen, dwi'n credu. Alan yn gofyn pa gyngor fuasech yn ei roi swyddogion sydd ddim yn siarad Cymraeg wrth iddyn nhw asesu effaith polisi ar y Gymraeg. Dwi o'r farn bod rhaid bod yn siaradwr i wybod y gwir effaith. Dwi'n credu wrth ateb y cwestiwn hynny bydden ni'n dychwelyd i rhywbeth ddwedes i yn y cyflwyniad. Mae'n allweddol mwyn gallu cyflawni asesu'r effaith polisi pwrpasol ac ystyrlon ar y Gymraeg. Mae'n allweddol wrth gwrs i siarad a derbyn cyngor gan arbenigwyr, unigolion sydd yn deall y maes polisi Cymraeg, a bod yr elfen honno yn elfen allweddol wrth i chi gynnal asesu'r effaith ystyrlon. Mae yna gwestiwn, dwi'n credu bod cwpl o gwestiynau, Dr Turner, ynglyn â eich cyflwyniad chi ac i baraddau y bydde modd falle parhau ar drafodaeth a rhannu rhai o'r dogfennau chi wedi i cynhyrchu yn sgil yn ystod y cyfnod diweddar yma. Felly na siarad gyda chi a bedwyr ar ôl hynny ac o bosib gallwn ni fod yn rhannu gyda mynychwyr. Cwestiwn, diolch Pedr am y sylw hwnnw. Cili, beth yw'ch cyngor chi ynglyn ag ymchwiliadau sydd yn effeithio ar y Deyrnas Unedig i gyd? Hynny yw, cyd-destun y sesiwn hon yn amlwg yw safonaeth llunio polisi a'r ffaith bod na ofyniad ar gyrff i fod yn cynnal asesiad yn unol ar safonaeth llunio polisi. A y cyngor fydden ni'n dweud fydde bod angen ar ryw bwynt ac yn ddigon cynnar yn y broses o fynd trwy ddatblygu penderfyniad polisi, bod na ystyriaethau yn cael ei rhoi i'r Gymraeg, a materion sy'n gysylltiedig â'r Gymraeg, megis cyfleoedd i ddefnyddio a thriniaeth llaiffafriol, a bod chi wedyn fel corff ar bwynt sydd ddigon cynnar yn y broses yn gallu dod i benderfyniad i baraddau bod angen datblygu neu adolygu neu addasu'r polisi i liniaru rhywbeth i chi wedi dod ar ei draws. A dylan derbyn recordiad o'r sesiwn yma trwy gyfrwng y Saesneg. Fel soniais i ar y dechrau,
Dwi wedi recordio'r sesiwn, felly dwi'n mynd i gael gair gyda ein technegwyr ni a gweld beth sy'n bosib. Ond yn sicr mae'r recordiad yma gyda ni'n Gymraeg, ond yn amlwg dwi'n ymwybodol bod ambell un wedi methu ag ymuno naill ai trwy'r Gymraeg neu trwy'r Saesneg. Felly fe newn ni weld beth sy'n bosib a wedyn rhannu gyda mynychwyr yn sgil hynny. Mae bron yn 5 munud wedi hanner dydd yn ôl cloc y cyfrifiadur. Dwi'n mynd i ddurwy'n y sesiwn hon i ben. Dwi'n ddiolchgar iawn i Gwenith, Siân a Dr Turner am gymryd rhan. Dwi'n gobeithio'n fawr bod y mynychwyr bod chi wedi gweld gwerth o sesiwn fel hon. Dwi'n credu o'n i'n agos at rhyw 190 o fynychwyr ar un pwynt, felly mae hynny'n wirioneddol wych, a dwi'n ddiolchgar iawn i chi gyd am ymuno. A dwi'n falch hefyd bod y cyfieithu wedi gweithio. Nes i'n cysgu llawer yn gobeithio bod hwnna'n gweithio neithwr. Nerys, diolch yn fawr iawn, a diolch i chi gyd. Diolch yn fawr.